Aleluia. Ia, faatalofa atu i lenei taeao i le suafa manumalo o lo tatou Alii o Iesu Keriso, i le paia ma le mamalu o lo tatou atunuu, ia aemaise foi o uo ma e masani, fai foi lenei alaleo, ia ma feau taumolimoli aua lava le siufofoga taumomoli o le Atua i lea aso ma lea aso. Ia, avea foi lenei avanoa taua e faatalofa atu ai foi i uo ma e masani, o e foi ua maua mai lenei polokalame lenei taeao. Ia e le tuuina loa foi le avanoa e alu loa, mo foi ona faafetai foi i le susuga le pule o le TV, susuga Pastor Mike ma le faletua ia Sarah Bretta, aua foi lenei avanoa faaauro ua mafai foi ona faaavanoaina, ia aua lava le molimoliuina o le finagalo o le Atua, ia aemaise lava le tausinioga o lo tatou tausinio i ai, o le ola e faavavau. Nei la taeao, ia, i le suafa manumalo Iesu Keriso, ou te faatalofa ma ou ofo alofa atu i le paia ma le mamalu o le au faafofoga i lenei taeao. Ia, mo lo outou silafia, ia, o se taimi muamua lenei ua i ai le tatou polokalame fou nei i luga o le alaleo, ia ua faaigoaina faapenei, o le faaolataga atoatoa na saunia e le Atua mo i tatou. Ia, o lou igoa o lena ua i luga o le tatou screen, ia, ou te auauna i le Ekalesia le Stand by Faith i nei Melbourne, Ausetalia. Ia, viia le Atua i nei avanoa matagofie ma nei avanoa lelei e pei ona i ai. Ia, e tatou te le i o, pei ona tatou valaau i le Atua, fesoasoani mai lona agaga, aua lava le tatou polokalame i lenei aso. Tama, a matou i ai o luma lenei taeao, e ao lava ona matou faasifo atu ia te oe lo matou. Matou te moomia oe, matou te faatagisia le mana o lou agaga paia, te e afio mai, te e mafutaina o matou loto taitoatasi, auā lou faatasi ia te i matou. Matou valaau ia te oe Tama, a uu le faafofoga a lau fanau lenei taeao. Aemaise o lau faauuga le Atua, natia le faatauvaa o le tagata. A ia lauga oe i o matou loto le Atua, ia faapena ona alu ma le mana lau upu lenei aso. Liliuina ni loto mo oe ma lou finagalo. Ae ia viia ai lou suafa lo matou Tama. Agalelei le TV lenei taeao lo matou Tama e. A o le viiga e ao ona foi atu ia te oe, ona o lou suafa Keriso. Amene. Amen. Ia, o le ulutalana o le tatou polokalame le taeao lenei, o le faaolataga atoatoa na saunia e le Atua mo i tatou. E i ai se fesili e tulai mai e faapea, o le a le mea na ala ai ona tapena e le Atua le faaolataga mo le lalolagi? Po o le mea na alalalala le Atua, ae se manatu ma se finagalo o le Atua na te saunia se faaolataga mo le lalolagi. E i ai lona mafuaaga. E i ai le mafuaaga na ala ai ona na ae le manatu ma le finagalo ma le tofa mamao a le Atua e na te faia ai le faaolataga mo le lalolagi. I le tatou mataupu le taeao lenei, e faaigoaina faapea o le faaolataga mai i le agasala. O le faaolataga na saunia e le Atua e laveai mai ai le tagata mai le agasala. I le amataga o le agasala, ina ua agasala le uluai tagata. Ae o le fesili faapea, o le a le uiga o le agasala? O le a le mafuaaga na alai ona tupu le agasala? Amene. Na ala ona tupu le agasala, ona o le lē usitai o le tagata i le faatonuga po o le poloaiga. Ua i ai ona uiga tetee. Ua i ai ona uiga ua le fia faataunuuina, po ua le fia faalogo, po ua le usitai i le faatonuga na tuuina e le Atua ia te i latou. Amene. I le tusi a Roma lona mataupu e 3, a lona fuaiupu e 20, o lo o talanoa ai le aposetolo o Paulo i le Ekalesia i Roma. O lo o faapea ai Paulo i le Ekalesia i Roma, ua agasala tagata uma lava, ma ua le oo ai le viiga i le Atua. Aleluia. O le fesili pe aisea, o le mafuaaga lea ua ala ai ona le oo le viiga i le Atua, ona ua agasala le tagata. Ae toe vaai i le amataga o le fuafuaga a le Atua i le amataga, na tuuina i ai Atamu ma Eva i totonu o le faatoaga. Na fai ai ma le faatonuga a le Atua, o laau uma e te lua pule ai. A i ai le laau e totonu o le faatoaga e aua ne i lua aai ai, auā o le aso e te lua aai ai, te lua oti ai. Amene. O lo o i ai le mataupu o le Kenese, Kenese 2, a lona fuaiupu e 16 17. Faapea ua, ua fetalai atu foi Ieova le Atua i le tagata, o lo o faapea atu, o laau uma i le faatoaga e te ai ai, a o laau e iloa ai le lelei ma le leaga, aua e te ai ai, auā o le aso e te ai ai, e oti ai lava. Amene. O le a le oti lea e talanoa i ai le Atua i? E le o le oti faapea ua uma le manava. E le o le oti lena faapea ua sauni o le a teu oe. O lo o talanoa le Atua i le oti le talanoa iā Atamu ma Eva. O le oti i le itu faaleagaga. Aleluia. I le amataga ma le foafoaga a le Atua i totonu o le fatoaga i Etena, sa tuu i ai e le Atua le uluai tagata, ina ia sau le Atua ma mafuta mai i le tagata sa fai. Amene. I le taimi a o le i oo mai le agasala i totonu o le aiga o Atamu ma Eva, sa manaia le mafutaga vavalalata a le Atua ma le tagata. Amene. Sa mafai ona talanoa mai le Atua i le tagata. Sa mafai ona talanoa atu le tagata i le Atua. Sa lelei le fellowship. Amen. Sa leai se agasala i le va talu ona fau le tagata e le Atua. Ae ina ua le usitai le tagata, ma le faalogo i le fetalaiga a le Atua ma le poloaiga a le Atua na tuuina i ai, ua faapena ona afio ese loa le Atua ma le fia mafuta le Atua i le. Aisea? Ua i ai le agasala i le va. Ua faatumu e le agasala le kepa. Aisea? Ua faataga e le tagata le agasala e ulu mai i totonu. Amen. Ae vaai le mafutaga a Atamu ma Eva ma le Atua. Sa i ai le veli na ufiufi ai le ulugalii lea. Amene. A sauni le teine faaipoipo e faaipoipo, e kava i le veli. Faatoa susue lava le veli ina ua sogi atu le ua ia loto i ai la te. E faapena uma le mea na iā Atamu ma Eva i le amataga o le lalolagi. Sa ufitia i le mamalu, sa i ai le paia, sa i ai le mamalu o le Atua ia te i laua. O taimi e sau ai le Atua latou te mafuta, latou te felosipi, latou te talanoa. Pei o lau talanoa atu lea ia te. Amen. Ae ina ua faataga le tagata le agasala e sau i totonu, o i loa la na afio ai loa le Atua ae tuu le tagata i le lalolagi. Pe o le auga ma le faamoemoe o le tatou mataupu le taeao lenei, o le faaolataga mai le agasala. A o fea na amata mai ai le agasala? O le le usitai o. Aleluia. O le le usitai o le tagata. O le le fia faalogo o le tagata. O le le fia tausia le tagata o le poloaiga a tuuina i ai e le Atua, la te tausi ma faapelepele i ai. A ina ua toe afio mai le Atua e mafuta ma Atamu ma Eva e pei o le amataga, ua fio e valaau Atamu. Ua leai se toe mafutaga vavalalata lea. Aisea? Ua agasala le tagata. Amen. Na afio mai ai le Atua i lona mamalu i totonu o le fatoaga. Na ia valaau, Atamu, pea oe. Kauga kalisa o Atamu i le valaau a le Atua. Faapea faapea atu Atamu i le Atua, o au lea ou te i lalo o le maki. Ae faalogo le tali, ou faalogo i lou leo na ou. Ai se ale mea ua kali e faapea Atamu. Ae sa le masani ka kali faapea. I le taimi o le amataga o le latou mafutaga ma le Atua. Ai se ale mea ua kali e faapea Atamu. Ua gailoa ua ia agasala. Amene. Ua gailoa ua ia faia le mea sese. Ua ia le usitai ma ia le faalogo i le upu a le Atua na tuuina atu ia te i laua, ina ia tausi ai le poloaiga a le Atua i totonu i. Amen. Na afio lea le Atua i lona mamalu, ae tuu le tagata i le lalo. Ua afio le Atua i lona paia, ae ua silasila mai le Atua. Ua tauaoga uma na toso e le tiapolo tagata i Seoli. Amen. Ua tauaoga uma na ave e Satani tagata i Seoli. Ona toe liliu lea o le tofa ma le faautautaga poto a le Atua. Le tofa mamao a le Alii i lona finagalo. Se i toe sue se laveai e toe laveai mai ai le tagata. Se i toe sosoo le mafutaga lea sa i ai muamua. Amen. Se i toe aumai le tagata se i toe mafuta ma le Atua i lona paia. Sa faaletonu le uluai tagata na i ai. Amene. O i na ae ai le finagalo o le Atua. O i na i ai se faautautaga mamao a le Atua. Se i toe laga le toilalo o le tagata. Amene. Se i toe aumai le tagata ua palapala ma faaletonu ma ua malemo atu i le loloto o le agasala. Se i toe faamautu ma se i toe faia le fellowship lea e pei ona i ai taimi muamua i le faatoaga i Etena, ae le i agasala. Amene. Aleluia. Ea, o a mai. Aua ne i e manatu ni agasala tetele. Aua ne i e manatu ni agasala ua lapopoa tele. A o le mea na toilalo ai le uluai tagata i le faatoaga. Tasi lava le mea na ala ai na agasala le uluai tagata. Le faalogo. Le usitai. E le fia tausia le poloaiga a le Atua na tuu i ai. Amene. Ua faataga le agasala e sau i totonu. Aleluia. O a mai lou i le Atua. O a mai o tatou olaga taumafai mo le Alii. Aleluia. E le o le mea ea lea na ae ai se manatu i le Atua, se i aumai lona alo, se i faia le laveai, se i toe laga le toilalo popo o le tagata, se i toe faafoi mai le pule ma le ki le na ave le tiapolo. Aleluia. Amen. O a mai lou olaga taumafai mo le Alii. O oe o le tagata ua faamaina. O O oe o le tagata ua talia Keriso, avea ma alii ma faaola ia te. Ea. O i ai ni agasala o e faatagaina i lou. O i ai se mea o e faatagaina ia te oe e fai ma faalavelave i lau sailiga i le Atua. Amen. Le tala ia Kaino ina ua oti a ae fai mai le Atua ia Kaino, fea ea Apelu. Tala malamalama. Ae fai mai Kaino, au e se leoleo i lou uso. Ae fai mai le fetalaiga a le Atua na fai ia Kaino, o le agasala lou taoto le fai. O lou wa'i atu lona manao ia te oe. Aleluia. Kerisiano ma lau faalogologo lenei taeao. Le agasala lou taoto i lou faitotoa. Le agasala lou taoto i lou faitotoa. O lou manao ia te oe. A o le a lau filifiliga e fai? E ala ona agasala o lou fafagua fua i luga. Amene. E ala na tupu le agasala o lou faatagaina fua o le agasala e sau. A o lo ia te oe le pule, le ki ua avatu e le Atua ia te oe. E ke pule ai mea ia. Aleluia. O le ala lea na alai ona fai e le Atua le faaolataga. Le ala lea na alai ona afio mai Iesu i le lalolagi. Na ia maliu ma ia faalavaau luga o le satauro. Seia toe saili oe. Seia toe faaola oe. Ma seia toe faatulai oe. Le tagata to'i lalo popo ma le faiaina sai. A lea ua toe afio mai Iesu. Ua toe aumai e le Atua le auala se i toe soo ai ka. E ala i le maliu. Amene. Aleluia. O ai e tatau, o ai e tatau ona faatautau luga o le satauro. O lau agasala ma lau agasala. O taua e tatau ona tautau luga o le satauro lea. A o le alofa tunoa o le Atua, e le uma, e le gata, e le mavae, le alofa tunoa na o le Atua mo tatou. Fai mai Paulo ia Filipi, ia te outou lea lava manatu sa ia Keriso Iesu. E ui lava o ia o le alo, ae sa faamaulalo te isi agelu. Na avea o ia ma pologa, ina ia saili oe. Aleluia. Tuu e le Atua lona mamalu. Tuu Iesu le aupaia. Tuu Iesu mea uma i le lagi. Ae ua afio mai. Ua sau o ia. Ua sau i se auala maualalo. Seia saili le tagata ma faaola le tagata iloa. Aleluia. Amen. Ina ua agasala le tagata, ua leai se faaleagaga o lona agaga. Ua pogisa lona agaga. Aisea? Ua afio ese le mamalu o le Atua. Ua afio ese le paia o le Atua nei. Ua afio ese le mamalu o le Atua sa i luga ia. Aisea? Ua ia la faatagaina le agasala e ulufale i totonu aua. O oe o le fale faaleagaga. O oe o le malumalu o le Agaga Paia. Aleluia. Aua ne i e faatagaina ni mea e faatagaina le malumalu o le. Aua ne i e faatagaina ni mea e faapena ona faalavelave i lau sailiga ma le Atua. Amene. O nai mea ninii ia e fai ma poloka ia te oe ma lau sailiga i le Atua. E ala i lau taumafai atu ia te ia. Leai se isi o tatou e amiotonu. O le tatou amiotonu e pisitia e pei o le io e maa. Ae ua ta'u amiotonuina i tatou e ala i lo tatou faatuatuaina o le maliu lea o Keriso. Le faaolataga tele lenei na saunia e le Atua. Le faaolataga e gata ai le faaolataga na tapenaina e le Atua mo oe ma au. Aleluia. Ua tatou i ai i le taimi o le alofa tunoa o le Atua. Le alofa faasafua o le Atua ia te oe ma au. Amene. Le feluiaina ma le fesuiaina e ala i le maliu o Keriso, le faaolataga atoatoa na saunia e le Atua mo i tatou, e ala i le maliu o lona alo. Amene. Mea na ou te fiafia ou te faalogologo i mo mea o testimony. Amen. E te ofo i mea tele na fai e le Atua i tagata. O olaga o tagata e te faalogo atu i ai, o mea sa latou ui ai, o mea sa latou faia, sa le mafai ona faailoa, ae ina ua fesuiaina ma liliuina e le Atua. E ala ia Iesu lena i luga o le satauro, e ofo lou loto. Amene. A o ai na faia? O le Agaga Paia o le Atua e galue. E faailoa. Amene. E faailoa. E faailoa i tagata le mana lea o le Atua. E faapena ona galue i totonu o le tagata. E feliuaina ai le loto. Feliuaina ai le agaga o le tagata. E ala i le maliu lea o Keriso. Amen. Aleluia. O oe o le tagata ua talia Keriso. O oe o le tagata ua tau faaolaina. O i tatou o tagata ua whanau fouina. E ala i le maliu o Keriso i luga o le satauro. Te faailoa ia te oe Kerisiano. Afai o oe ua e talia Iesu e fai ma alii ma faaola. O te faapea atu ia te oe, aua ne i e alo i le alofa tunoa o le Atua. Ona o lo o taoto le Afioga Paia a le Atua, fai mai Paulo ia Roma, o lou manatu ea e faatele le agasala, ina ia faatele ai le alofa tunoa o le Atua. Aua ne i faapea. Amene. Aleluia. Aua ne i o tatou faapea e, o le alofa tunoa o le Atua e alofa, e moni e alofa, o le alofa tunoa o le Atua e alofa. A ia o tatou iloa ma o tatou mautinoa, fai mai le Afioga a le Atua, o le alofa o le Atua e televave, a o lona toasa e telegese. Ia e iloa, o le a le vave o le alofa tunoa o le Atua, a ia o tatou iloa, e oo lava le toasa o le Atua. Aua ne i o tatou taaalo i le maliu lea o Keriso. Aua ne i e ulagia le Atua e ala i lou faifai pea o le agasala, ae te faamoemoe pea i le alofa tunoa o le Atua. Amen. Aleluia. Le maliu o le Atua. Le maliu o le alo o le Atua sa i luga o le satauro. Le togiola e tasi ae afe na ia saunia mo i tatou. Se i toe fafagu le tagata. Se i toe faatulai le tagata ua vaivai. Se i toe faamalosia le tagata. Se i toe faapena ona toe avatu se isi malosi ia te ia. E ala i le maliu lea o Keriso. Fetalai ai Iesu. O outou uma o e mafatia i avega. O mai, o au e malōlō ai outou. Iesu lea. I outou amoina lau amo. Ua faauta o lau amo e māmā lea. Amen. Aleluia. Le faaolataga na faia e le Atua. Le faaolataga na saunia e le Atua mo i tatou. Leai se tatou galuega e tasi na faia i le faaolataga lea. Amene. Leai se tatou galuega e tasi na faia i le faaolataga. Ae o le alofa tunoa o le Atua ia te i tatou, ua tatou saofaga ai i totonu o le manuia lea. Amen. Efeso e 3, fuaiupu e 16 e oo i le 21. Tatou o tagata o nuu ese sa tatou le i ai. Saunoa i tatou ma le Atua. Sa leai so tatou faamoemoe i feagaiga ia a le Atua ma Isaraelu. Ae ina ua maliu Keriso o le alofa tunoa o le Atua, ua tatou saofaga ai i totonu o le manuia lea. Le manuia lea na faapito a na o Isaraelu. Ae ina ua maliu Keriso e ala i le alofa tunoa o le Atua, ua taga ai tatou ona tatou ulufale atu i totonu o le manuia lea, pei ona saunia ma tapenaina e le Atua mo i tatou. Le faaolataga. Le faaolataga. Le faaolataga na faia e le Atua mo i tatou. Le faaolataga sa faapena ona tuuina atoa mai ai le loto ma le fatu o le Atua mo lana tagata, seia toe faafoi atu le tagata ia te ia. Haleluia. E matautia le alofa o le Atua. E matautia le alofa o le Atua. Le alofa na o le Atua e le mafai ona e faitaulia, e maualuga, e lautele, e loloto, e le mafai na e opoina, e le mafai na e moluina le alofa na o le Atua ia te i tatou. O le alofa e le mafai ona faamatalatalaina, e le uma, e le gata, e le mavae. Aisea? Ona o le finagalo o le Atua ia e manuia, ia o manuia. Me le Afioga Paia le Atua, na filifilia oe le Atua e le i faavaeina le lalolagi lenei. Na i ai oe i le manatu, na i ai oe i le finagalo o le Atua, ae te le i fanau mai. Amen. Le faaolataga lea na saunia ma tapenaina e le Atua mo i tatou. Le faaolataga lea na valoia mai e le perofeta o Isaia, na ia faapea mai ai, o le leo le alaga i le vao, ina teuteuia e outou le ala, faalaulelei ona ala. Aisea? Auā o le afio mai le faapena ona faamanuia ia te oe. Amen. Aleluia. A la le upu a Isaia le mataupu e 53. Mai o ai ea e talitonu i le matou upu e taulogologo atu. Ua faaalia ia te ai le aao o Ieova. Mai na tupu ae o ia e pei o se tatupu i ona luma. E le aulelei pe la lelei o ia, ina ia o tatou mananao ia te ia. O ia foi ua taitaiina ua sele lona fulufulu, o ia foi ua le gagana mai. Amene. Le alofa na o le Atua. Le agalelei na o le Atua i le tagata. E ala i lana faaolataga na ia saunia mo le lalolagi. E le toe maliu Keriso. Amene. E le toe faia se isi taulaga e pei ona faia e Keriso le taulaga. O le taulaga o taulaga e gata ai taulaga. Auā o ia lava o le Atua ua liutino mai i le lalolagi lenei. Aleluia. Faatuatua i ai. Talitonu i ai i le maliu lea o Keriso. Auā ana le seinoa le alofa tunoa o le Atua ia i tatou, se manu tatou te le maua lenei manuia ua tatou i ai. Te manu ua tatou te le maua lenei faamanuiaga ua tatou i ai. Amen. Tele tagata paia ma le au perofeta na latou fia i ai i, na latou fia ulufale i le mea lea. Peitai, e le mafai. Aisea? Ona i ai tulafono ma mea sa faapena ona latou i ai. Ae a oe i le taimi lenei? Ae a au i le taimi lenei? Ua taga oe, ua taga au. Ua saeluaina le ia puipui o le manumanu. Ua ulufale oe i totonu o le mea sili ona paia, ona o le toto o le feagaiga e faavavau. Amene. Haleluia. Le o toe i ai se pologa. Amene. Mai a tuusaoloto oe le alo ona e saoloto faamaoni lea. O ai le alo? Le alo lea o le Atua na i luga o le sataua. Na maligi ai lona toto. Na tutui ai lona itu i le tao. Na faapena ona ia alaga ai ma ia faapea e lou tama e. Ia e faamagalo ia te i latou ua latou le iloa le mea ua latou fai. Ma foi sea, le iloa le tagata lana sala na fai. Le iloa le tagata lana mea sese na fai. Ae na ave uma e le Atua ma ave uma e le Alii faaola i luga o le sataua. E o ina na tutui ai o tatou faaletonu. Ma tutui ai o tatou leaga ma o tatou faaletonu i luga o le sataua. O lou matagā ma lou palapala, na faapena ona tauamo uma e le alo o le Atua soifua. Haleluia. Kerisiano lenei taeao, aemaise o le au faafofoga lenei taeao. Se faaolataga i nā matagofie. Se faaolataga e le i faatagatapenaina. Le faaolataga na saunia atoatoa e le Atua. Le faaolataga mo le lalolagi. Le faaolataga na faaolaina ai oe. Le faaolataga na saunia ai ma tapenaina ai lou tagata. Ina ia tatou saofagā i le ola ma le manuia atali. Amen. Le faaolataga ua saunia e le Atua. Haleluia. A e faafofoga mai foi i le taeao lenei. Afai o oe se Kerisiano, o oe se tagata ua faaolaina ma liliu lou soifua, ma e talia le Atua, ma e talia Iesu e faimalii ma faaola i lou soifua, ia e faaeteete. Amene. Te le taalo i le faaolataga a le Atua. Haleluia. E le ulagia le Atua o lo o taoto le Afioga Paia a le Atua, e le ulagia le Atua. Haleluia. Le maliu o Keriso ua fai ma faatauemu i nisi o tagata. Ae a oe o le te talitonu ma e faatuatua i le maliu lea. O le maliu lea na faasaoina mai ai lou soifua. O le maliu lea na sui tulaga ai Iesu ia te oe. O le maliu lea na suia ai ou vaivaiga ma ou faaletonu e ala i le maliu o Iesu i luga o le sataua. Amene. Haleluia. O e le Kerisiano a faapea ua e Kerisiano ua e talia Iesu a o e ola pea i le amio leaga. O te fautuaina oe ma ou faapea atu ia te oe. O lo o i ai lava le avanoa o le Atua ia te oe. Salamo, ina ne i tapunia le alofa tunoa o le Atua. Amene. Ina ne i tapunia le alofa tunoa o le Atua. Tatou toe tapa atu lea ua leai se avanoa. A o le agalelei na o le Atua i le lalolagi, ma lona finagalo alofa i tagata, na ia saunia ai le togiola ma le laveai, ina ia laveaina i tatou mai le faafanoga o le toasā ma le afi e faavavau. Amen. Taeao lenei, pena ona tatou i ai lenei taeao, le vaiaso lenei o le vaiaso paia. O le vaiaso lenei a o aga atu Iesu i ona puapuaga ma ona mafatiaga. Aso lenei e te nofo ma e mafaufau ma e toe tomanatu. E le o toe maliu Keriso. A ia e tago e tuu ai oe totonu i nā ma e toe mafaufau i taimi o puapuaga o le Mesia. Ma ona tiga, ma ona mafatiaga. E te le lava ona tauave. Amen. Tatou te le lava ona tauave. Le tioa na toatuli ai le alii i le fanua Kesetemane ma ia faapea ae, Lou tama e, lou tama e. Afai e mafai aveese lenei ipu ia te au. A ia aua ne i faia lou loto a o lou finagalo. Aisea, le a mea ua tatalo ai faapea Iesu, o oga, e mamafa. E mamafa le sala. E mamafa le faasalaga, e oona ma inu gata le ipu ua inuina Iesu, ona o lau agasala ma lou faaletonu. Amene. Mafaufau i ai i lenei vaiaso. Tago e tuu i ai oe i totonu i nā. Aleluia. Tuu i ai lou tagata i totonu i nā ma e toe tomanatu, ma e toe mafaufau i nei taimi, le fetosoaina solo o le Alii Faaola, le tausailiga o lau amiotonu. I le tausailiga o lou faaolataga ma lou faaolataga. Amene. Aisea? Ina ua tā agasala ma tā le faalogo e ala i le upu a le Atua. Amen. Aleluia. Aua ta te tuuinanau i mea e le tatau ona tatou tuuinanau i ai. Amen. Agasala ma mea uma ua faapena ona faalavelavegia ai le tagata i le va o ia ma le Atua. Ua fai ma va pupuni le silasila mai a le Atua i le tagata. Ua avea le agasala ma pa pupuni o tatou ma le Atua. Ae faafetai i le alofa tunoa o le Alii, ua ia auina mai ai lona alo e pele e toatasi. O le pele ia te ia, o le pele i lona fatu. Ae ua ia foaina mai seia suia oe. Aleluia. Seia suia lou tulaga, o oe e kauga oki, o au e kauga faasakau. Amene. Ae ua ofoina lona soifua seia suia le toatele o le lalolagi. Amene. Auā ua finagalo le Atua ina ia aua ne i fano se tasi, a ia alu uma tatou ma ia saofaga uma i le ola e faavavau o saunia e le Atua. Amen. Au faafofoga lenei taeao. Haleluia. Ia e mafaufau ae lava oe ia te oe. Ia e toe tomanatu ifo lava oe ia te oe. Na faafefea ona faasaoina mai oe i puapuaga sa e i ai. Faafefea ona laveaina mai lou soifua mai faigata ma fita sa tauauna uma atu ai lou soifua ma mou atu ai lou ola. A o ai na aapa mai i lona aao ia te oe? O ai na ia laveai ia te oe? O ai na ia toe faatulai mai oe i le tuugamau? O ai na toe faatulai mai oe i puapuaga ma mea na se manu e te e fano ai lou soifua? O ai? Leai lava se tasi ua nao le Atua lava na ia laveai ia te oe. Le faaolataga e tasi ae afe na saunia, auā lou soifua ma lou ola. Le faaolataga e le taugofie, ae na faafaigofie mea uma e ala i le alofa o le Atua. Na silasila mai ai le Atua, ua le silasila mai le Atua i lau agasala, ae ua silasila mai le Atua i le amiotonu a Keriso, ua faaamiotonuina ai tatou e ala i lo tatou faatuatuaina o Iesu lea sa i luga o le sa tauvou. Faatuatua i ai, talitonu i ai, faamaoni i ai, auā e leai lava se tasi e mafaia ona faia lenei togiola, aua o ia lava o le Atua ua liutino mai i le lalolagi, na te faia le laveai mo le tagata agasala. Amene. Mai le Ioane, mataupu muamua Ioane, Ioane Evangelia, fuaiupu 12. A o i latou uma o e na talia o ia ma faatuatua i lona suafa, na ia avatu ai le manuia ina ia taua latou o fanau a le Atua. E le o le tino e na fanau ai, e le o le manao o le tagata, e le o le loto foi o le tagata, a o le Atua lava. Amene. Afai ua e talia Iesu e avea ma alii ma faaola ia te oe, o oe o le atalii ma le afafine o le Atua. Aisea? Ua e faatuatuaina le maliu lea. Ua e faatuatuaina le toto lea o Iesu e fai ma tapasā, e fai ma taoso i lau faigamalaga. O a fita ma peau laga ma peau vale e fesouaina ai la tatou faigamalaga, ae o lo o uuina pea e oe le manumalo e ala i lou faatuatua i le maliu o Keriso. Le faaolataga na tuuina mai e le Atua mo le lalolagi, seia faaolaina le tagata mai le loloto le agasala ma vanu saui ai. Pe tatou te ae i le mauga pe tatou te ifo i le vanu, e i ai lava le Atua ia te oe i mea uma, pe a e faatuatuaina le maliu lea o Keriso i luga o le sa tauvou. Amene. Feliuaina o tatou loto. Haleluia. Feliuaina o tatou loto e ala le fetalai atu o le agaga o le Atua ia te oe. Auā o ia lava o le ala upu moni ma le ola. E leai lava se tasi alu atu le Tama, pe a le ui i le faitotoa lea. Amene. Haleluia. Siaki lou fale. Amene. I talanoa atu o le fale le te nofo ai. Siaki oe, o oe o le malumalu o le Atua. Aleluia. O oe o le fale faaleagaga o le Atua. O oe afio mai ai le mamalu o le Atua. O oe sau ai le faauga a le Atua. O oe sau ai le paia o le Atua. Amene. Aleluia. O a ni mea o e faatagaina e ono afaina ai oe. Amen. O a ni mea o e faatagaina, ua e tatalaina ni faitotoa e mafai ai ona ulufale mai le alii o le lalolagi i totonu ia te oe. Ou te faailoa ia te oe le taeao lenei, tatau ona loka. Amene. Tatau ona tapunia. Tatau ona loka le faitotoa lena. Aisea? O le tiapolo la e suesue avanoa le taimi lenei. Amen. O le tiapolo la e look after ia te oe. Aleluia. O le taimi e te le faaaogaina tatau ai le avanoa, maua le avanoa le tiapolo e oso le vaga. Amen. A o oe o le tagata kerisiano, ma au o le tagata ua faatuatua, o au ma le tagata ua faapena ona talitonu i le maliu lea o Keriso, faaaoga avanoa tatau. Amene. Faaaoga avanoa tatau e mai e le Atua ia te oe, e faapena ona tatou galulue ma auauna ai i lona finagalo. O le a le valaau a le Atua ia te oe, faalogo. O le a le calling a le Atua i lou soifua ma lou ola, tausitai. Ona o i na faaletonu ai le uluai tagata, ona ua le usikai le upu a le Atua, ma o le auala foi na na sao mai ai le agasala i totonu o le lalolagi, ua oo mai ai i le taimi lenei. Amen. A o le faaolataga lea na saunia e le Atua, le maliu lea e ala i le maliu o Keriso i luga o le sa taua, o i ua toe faaolaina mai ai tatou mai mea leaga sa tatou i ai. Aleluia. Faataga le Atua i lou aiga. Aleluia. Leaga na muamua sau le Atua i le aiga. Na muamua mafuta le Atua i le aiga. Aleluia. A lelei lou aiga, lelei tonu o lau ekalesia. Amen. Aleluia. A ia e faatauaina, ma ia e faapena ona e manatuaina le maliu o Keriso i so o se taimi. Le a aso lou soifua o totoe, ofoina atu i te auauna ai mo ia ma lona finagalo. A o le faaolataga na saunia, na tapenaina e le Atua, na faaaogaina e le Atua, faapena ona toe laveai mai ai le tagata ua faapena ona pau atu i le loloto o le agasala. Haleluia. Nei taeao, afai o e faafofoga mai ma e maimo mai, ia i ai le agalelei o le Atua ia te oe. Ia i ai le alofa o le Atua ia te oe. A pea foi e le faia sau filifiliga e te talia ai le Iesu le sa i luga o le sa taua, O le taimi lenei e tatau ona fai ai lau filifiliga. Galue le Agaga Paia o le Atua i totonu o lou loto, a o oe faia le filifiliga. Amen. Ia na e lei ai le Atua e faaaloalo tele le Atua iā tatou. E le fosia e le Atua lou loto, e le fosia e le Atua lau filifiliga. E galue le Agaga Paia o le Atua ia te oe, a o oe faia lau filifiliga i lou taliaina o Iesu o ia o le Alii o le ola. Amene. A pe o e maimoa mai i lenei aoauli po o lenei foi taeao, ia i ai le agalelei o le Atua ia te oe. Ia penā ona i ai le alofa o le Atua, totonu o lou aiga, totonu o lou ekalesia, ia i ai pea le agalelei o le Atua i mea uma o lo o e galue ai, ma ia e mautinoa, o le maliu o Keriso na faaolaina mai ai tatou mai le loloto o le agasala sa tatou i ai. Haleluia. Lenei taeao, manatu ia a faapea o e faafofoga mai, pe te le i talia Iesu e fai ma Alii ma Faaola i lou soifua, sii mai lou aao i le taeao lenei o lea o le a faia se tatou tatalo, ia ona faauma ai lea o le tatou polokalame i lenei taeao. Haleluia. Tama, ua matou i ai i lenei taeao i ou luma o sii atu o matou lima ia te oe lo matou Atua. O e foi ua latou filifili e talia oe Keriso e fai ma Alii ma Faaola i o latou soifua. Faapena ona matou tatalo ia i ai lou agalelei lo matou Atua. Faamagalo ni o matou faaletonu ma ni o matou sese. A ua matou talanoa i le faaolataga atoatoa na e saunia na auina mai ai lou alo Iesu Keriso, ina ia faaola ma toe faafoi atu le tagata ia te oe lo matou Tama. Agalelei i lau fanau lenei taeao Tama. Ave i matou tagata fou ia te oe Tama. Feliuaina o matou loto mo matou manatu mo matou mafaufau, ina ia fesuiaina o matou olaga e tusa ma lau afioga lo matou Tama. Fesoasoani mai oe i lenei aso le Alii, agalelei mai lau afio lo matou Tama, ona o lou suafa Iesu. Amene. Ia, Samoa, o le amataga lena o le tatou polokalame i lenei taeao. Ina ia penā foi ona i ai le agalelei o le Atua i ou maota ma ou laoa, aemaise foi o lenei vaiaso ua tatou aga atu i le Eseta, ia tatou maua se Eseta manuia, ia i ai pea le agalelei o le Atua, ia tatou faamanatuina foi ia le maliu o Keriso, o le faaolataga e pei ona tatou talanoa ai i lenei taeao, ia mo le faasaoina aemaise foi o le laveaiina o lou soifua ma lou ola mai faafanoga ma fita o lenei soifuaga. A o lenei taeao, ia tatou taumavae i lenei taeao, ia i ai le agalelei o le Atua, tatou toe feiloai i le aso Lulu o le vaiaso Asau, ia mo le sosooga o le tatou polokalame e pei ona i ai. A o lenei itula, ia faatofa, faasoifuaina, ia manuia tele lo tatou atunuu ma le au faafofoga i lenei aso. Soifua. Ua Eli, Eli, lama sabachthani.